بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ser frer, ser, ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Pa'nn ariv enn ler, pa'nn ariv sa moman ki sa personn ki pe dir li ena iman la, li resi fer sa leker ki atase avek boukou kiksoz. On dire li resi fer sa leker la vinn lor enn pwin ki kan li tann mansion Allah, sa devlop enn freyer pou li. Me la, sa freyer la, se pa enn freyer ki fer li sove. Parski de baz, kan enn kiksoz nou per li, nou elwagne avek li. Me selman, touletan kan nou tann dir per Allah, per Allah, se per Allah pou to rapros avek li. Parski Allah so freyer kan devlop dan enn dimoun, li pa elwagne avek li, li pli koste avek Allah. Sa ki a sak fwa kan nou tann dir, اتقوا الله، اتقوا الله, dir nou per Allah, per Allah. Pa per pou to tranble la sa. Me se sa freyer ki fer twa ogmant lobeisans Allah dan twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, be, pankor ariv sa moman la? Kifer? Anmemtan, to kapav gagn bann lezot kiksoz ki pou fer twa devlop sa freyer la, par li dir, وما نزل من الحق. E par sa verite ki li finn fer desann la, vedir Koran. ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل. Pa vinn kouma bann ki finn gagn liv avan. Pa fer kouma zot. Zot ki'nn ariv zot, فطال عليهم الأمد. Al-amad, dan limem, li vedir enn kiksoz de long dire. On dire ou terminn, ou servi li lor tou bann kiksoz ki ena enn lafin. Par exanp, on dire dan term arab, nou servi li pou vedir enn terminis dan bis. Be pa kapav mont lor lagar, aster la so terminis, prosenn bis stop. Answit, kan ariv terminis, fini la. Sa vedir amad. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, فطال عليهم الأمد. Deza terminis la, konpare avek tou bis stop, li lwin li. Li mem dernie. Aster bann la ki fer zot, zot fer li vinn pli long. Pa pe konpran la. Pa pe konpran, pe rod dir nou koumsa ki dimoun la, li kontign batir tou kitsoz lor lavenir, parski li pe trouv li ena lontan pou viv li. Li'nn koumans gagn seve blan, labarb blan, li'nn koumans gagn 60 an, so pansion ankor verse, li ankor pe fer bel bel proze. Kan li'nn gagn 65 an, li ankor pe reyni zot tou pou fer manze, mo'nn gagn 60, to pa'nn gagn 60 an, to'nn perdi 65 an. Pa res nanye la. To IKS, to latres pe koumans roul lor blan. Nanye pa servi sa moman la la. Me li ankor pe trouv, فطال عليهم الأمد. Non, la donn 3 an, donn 3 an ankor. Allah subhanahu wa ta'ala, sa mem pe dir nou pa fer koumsa. فقست قلوبهم. Sa pou fer to leker vinn mor. Sa pou fer to leker vinn mor. وكثير منهم فاسقون. E to trouv boukou parmi zot bann fasik, vedir bann ki kontan viv dan dezobeisans. Se zot ki devlop sa kalite la. Ser frer, ser, letan mo tann sa ayat la, mo pe trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe konpar nou, pe amenn kom lexanp pou nou pa vinn kouma sertin pep ki, on dirait, nou kontign donn nou lespwar. Be la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kalifikatif ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou, li dir, يا أيها النبي, o twa leprofet, إنا أرسلناك شاهدا, nou finn anvway twa kom enn temwin, ومبشرا ونذيرا, kom enn anonsiater de bonn nouvel e kom enn avertiser de bann move kiksoz. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn vinn zis pou dir nou, to pou fer sa, to pou gagn Jannah, to pou fer sa. Non, li finn dir nou, atansion, ena bann danze osi vinn ver zot. Ena bann problem osi vinn ver zot. Donk, kan nou reyni sa ayat la, nou kone, avek sa hadith la, nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn bizin averti nou konsernan bann kiksoz. Pa zis donn nou lespwar, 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 non. Parski letan mo get mwa, on dirait letan ou pe vinn masjid, letan ou tann dimoun la dir mwa la kot ete la la, on dirait omwin 3, 4 an pou kapav refer la. Kone, sakenn kone, kouma nou dir, ki tranbleman inn pase sa kelke mwa la. Lot la dan so travay, lot la dan so lakaz, lot la dan ninport ki fason. Li pa pe tro gagn traka, on dirait, lezot la. Pou limem li so travay. Parski 2 mwa li'nn pey lokasion san 1 roupi rantre. Li pa pe dir ou koumsa, bizin gagn traka lekonomi pei, sa enn lot kiksoz sa. Vedir, li ena enn traka la li. Me selman, ki li dir ou, dan 3 an, 4 an, li pou refer. Li bon. Me selman, nou pran li enn tigit lwin. Enn tigit lwin dan ki fason, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, يخرب الكعبة ذو سويقين من الحبشة. Hadith ki trouv dan Nasa'i. Sa Kaaba ki kan nou debout, nou fer swalat, nou vir ver so direksion la. Sa Kaaba ki ena dimoun, nou pa dir kisannla, parski nou tou koumsa, ki kouma nou trouv li pou lapremier fwa devan nou, personn pa bizin dir nou plore, larm la vinn otomatik. Sitan leker enn krwayan, li atase avek li. Me letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ou, pou ariv enn zour, kot enn dimoun sort dan Letiopi, li meg, li meg, li pou vini, li pou kraz Kaaba. Ou dir, ki zamana ou pe koze la? Dan ki lepok ou pe koze la? Dan bann zour ki pe vini sa? Non, pa dir sa. Me kouma pou dir ou sa? Ah, ou pe rod dir Kaaba ki nou al fer tawaf la, wi. Be komie Kaaba ou kone? Enn dimoun meg ki personn pa resi blok li la? Pe konpran ki direksion nou pe ale la? Ki koumsa, pena enn mousalman, pena enn krwayan ki kapav dir devan laport, mo pe rant ar boutey delo, mo dir ou, zot dir mwa pa rantre. Koumsa pa pou ena nanye, li gagn rantre, li kraz Kaaba la. Li pa'nn touy enn moustik la, li'nn kraz enn Kaaba. Vedir premie kout lamas li done, fer son wi non. La si personn pa kapav anpese. Li kraz Kaaba. Be si mo pankor ariv lor sa nivo pou konpran sa la, mo kil enn tigit, kan mo get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, لا تقوم الساعة حتى لا يحج البيت. Zour Qiyama pa pou arive osi lontan ki pa pou ena dimoun ki pou fer Hajj. Be la, koumadir, mo koumans konprann tigit la. Parski ofet sa lane la, mo pe dir ou, mo nimero inn fini sorti, mo'nn fini gagn let, kas lakaz, mo'nn chek paspor si pa'nn fini expire, mo'nn fini fer koud ti pos lor t-shirt pou ramas kas kan pe, tousala inn fini fer. Me selman eski li pou kapav al fer Hajj la? Non. Pa zis nou la. Nou, nou 1040 ki ale la. Ena pei vinn par 100 000, 200 000 vinn fer Hajj. Sa enn lane la, personn pa pou ale. Eski li difisil pou mwa al konpran kan 1440 an de sela, enn personn pe dir mwa pou ariv enn lepok kot pa pou ena dimoun pou vinn fer Hajj? Li pe koumans vinn enn tigit, li realizab alor. Ya Rasoulallah, twa to'nn dir nou sa, be la kan nou pe get sa la, li pa'nn dir ou dimoun la so leker pa pou atase li. Sa, ou ki'nn konpran li koumsa. Li pa'nn dir ou ki dimoun la pou prefer al lezot plas, tousala. Li zis inn dir ou kan pou ariv a lapros zour Qiyama, pa pou ena dimoun pou fer Hajj. Nou koumans trouv li, wi, non? Be la, kan mo'nn fini, kouma nou dir, rant dan sa lekol la, apartir de la, hadith raporte par Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Li dir, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر. Raporte par Abdullah ibn Amr, ser frer ser, li enn long hadith, me selman nou pou pran li bout par bout. Li dir, nou ti dan enn vwayaz avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, إذ نادى ينادي رسول صلى الله عليه وسلم، الصلاة جامعة. Li dir, enn kout, selwi ki abitie fer apel pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn tann li dir salat jamia. Sa term la, li servi kan ena pou rasanble bann sahaba. Servi lemo salat, kouma ena savan dir, ti ariv ler salat, ti ariv ler namaz. Me selman an zeneral, servi li spesifikman kan ena namaz leklips. Pou reini bann sahaba, se apel zot par sa fason la, e answit kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou adres sa parol. فاجتمعنا إلى رسول صلى الله عليه وسلم. Donk tou bann sahaba inn reini, ti an vwayaz sa. Vedir, tou inn reini, inn vini, parski nou kone Leprofet ena pou koz avek nou. Ki li dir nou? إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم. Li dir, pena enn profet ki'nn vini avan mwa, exsepte drwa so pep ki ti ena, so oumma ki ti ena lor sa profet la, si ena enn dibien, li oblize ansegn zot sa. Li'nn koumans de sa fason la. وينذرهم شر ما يعلمه لهم. E si ena enn lemal, enn shar, li defini la, vedir ninport ki lemal. Exsepte sa profet la, drwa ki pep la ena, ki oummat la ena, li bizin ansegn zot sa lemal la. An dot mo, pena enn dibien, pena enn lemal, exsepte ki avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, li'nn fini dir nou ki ete sa, wi, non? Li'nn fini dir nou. Tou profet inn fer sa. Ok. Ya Rasoulallah, be ki to pe rod dir nou par sa? وإن أمتكم. Sertennman zot oummat, vedir nou, nou, nou aster. Konsern nou la. هذه جعل عافيتها في أولها. Inn fer tou zot afiya, tou zot dibien. Al-afiya vedir ki li swa dibien lapersonn, so lasante, so moral, so fizik. Inn fer tou dibien, afiyatuha, pou sa oummat la. Vedir oummat la pena okenn traka. Kone, ou kontan ou pa kontan, dan oummat la pou bizin ena enn dimoun ki ena enn traka, ki ena enn problem, ki ena enn difikilte. Me ena enn lepok kot pa ti ena sa. Kot sa? في أولها, dan so debi. Bann savan kan explik sa bout la, ser frer ser, zot dir sa debi la, se pran depi lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ziska ariv bann la touy Othman radiyallahu anhu. Tou savan dakor lor la. Apartir lamor de Othman radiyallahu anhu, apartir de la, tou vinn, tou koumans gate la. Se samem ki nou apel fitna. Bann tes ki pou pas lor nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, ويصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها. E zot bann oumma ki pou viv alafin, zot pou pas dan bann tes, dan bann moman ki zot pa pou kontan. Gete ki lepok li pe koz ar nou la. Pe vini prepar nou la. Zot pou pas dan bann lepok ki zot pa pou kontan. Wa taji'ul fitna. Fa yuqarrinu ba'duha ba'da. Zot pou koumans pas dan bann etap enn apre lot. Ba'duha ba'da. Kone ki fer? Parski kouma mo dir ou, letan mo gete, mo dir, vedir la, dan 3 an, 4 an, nou bizin refer la. Pa prese pou to fini kone dan 3 an, 4 an, to pou refer. Parski selwi ki vini pou averti nou kont tou lemal, li dir, wa taji'ul fitna fa yaqulul mu'min, hadhihi muhlikati. Premie gran tes ki tom lor li, gete ki nom ou pou apel li ou. Sa krwayan la, li dir, sa enn fwa la nou tase la, nou mor la. Pa pou kapav. Gete sipa li malaria, li lapes, gete kouma ou pou apel li ou. Ou dire ariv sa moman kot ou dire krwayan la inn ariv dan enn moman de dezespwar, li trouve ki la pa pou ena sime sorti aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, thumma tankashif. Answit, li ale selman malad la. Answit, mousiba la, li ale. Answit, tes la, li ale. Fataji'ul fitnatul ukhra. Enn lot vini apre li aster. Vedir kan enn inn ale, ki nou pe atann? Atann lot la. Pa pe fer bat dwa la. Pa pe rod maler la. Me selman se larealite ki sakenn parmi nou, nou bizin okouran, wi, non. Kan enn tes fini pas lor nou, ki pou revini apre? Enn deziem pou vini aster. Sa deziem la, fa yaqulul mu'min hadhihi, hadhihi. Sannla la, mo krwar al fini mwa. Li reale li isi. Trwaziem vini. Li dir, non, mo krwar sannla la al fini mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e sak fitna kan li vini, vedir sak tes kan li vini, li fer bliye sa ki avan la, li vinn pli leze li. Parey kouma sa zanfan ki al konpoz siziem la. Ou dire letan li al konpoz siziem, letan ou get lor so ledo, ou ti konn met trwa blok dan so sak. Zanfan la kanbre kouma li al dan klas. Sa mem zanfan selman, letan li rant dan Form 4, Form 5, li'nn bliye siziem, li ti pe sarye blok, wi, non? Li bliye siziem, li sarye blok. La, li sarye kamion blok aster. Letan li al konpoz HSC, li bliye Form 5 ki li ti fer. Pourtan, to mem ti pe pas lanwit selman. Tes la sitan pou vinn lor nou enn par enn. Nou bliye ki ti ena enn ki fek pase ar nou la. Parski sannla la pou pli difisil. Sa, sa ki prediksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer. De la selman li dir nou, faman ahabba an yuzahziha anin nari wa yudkhilal jannah. Selwi ki oule sape avek lanfer e li rant dan jannah. Ya Rasoulallah, be ou pe koz bann fitna, ou pe koz bann problem, ou pe koz bann tes. Be jannat, lanfer ki vinn fer ladan? Parski fitna ki pe mansione dan sa hadis la, se fitna ki tous nou din. Tous nou din kouma? Letan ou trouv ariv enn moman kot masjid ou pa pe gagn akse. Kan masjid inn reouver, kone sa ki pou vini la la, pou vinn pli difisil ki sa premie ki'nn pase la aster. Sa fitna ki'nn vinn lor ou, sa tes ki'nn vinn lor ou, ki sertenn ibada ki ou ti abitie fer, ou pa'nn resi fer li. Sa lot ki pou vini la, li pou pli dir ki sa ki premie la. Pratik din pou nepli parey kouma lane 90, lane 2000. Pa mwa ki pe vinn invant sa la. Donk, kan ou trouv ou inn repran, pa krwar dan 2 an, 3 an, 4 an, be, aster nou refer. Be sa hadis la kot nou mete? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, me selman selwi ki oule sape avek lanfer. Sape avek lanfer ki fer? Parski ena bann ibadat ki to ti pe fer, to pou bizin aret fer aster. Pa par twa, sitiasion la mem pa pou permiz. Halat la, lokazion la, pou nepli parey aster. Pou nepli parey. Bongre, malgre, ou kone ou pe vinn fer ou tarawi, parski ena enn frer ki li bien, alhamdulillah, ou'nn swiv li, ou pa'nn rat okenn ou tarawi. Sa Ramzan la, konbien nou resi manze selman? Kone mo garson ti pe fer, mo pa dir ou non. Li bien. Selman parfwa ena zour, ou konpran la. Ofet, mwa pe rann mwa kont ki mo'nn koumans rat konbien ibadat la. Konbien ibadat mo'nn rate? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Falta'ti manyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir." Ki sa dimoun la et sir, kan lamor pe vinn ver li, li ena krwayans dan Allah, li ena krwayans dan zour Qiyama. Answit, li kontign, li dir, "وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه." E ki li koz avek bann dimoun, li azir avek bann dimoun, fason ki li ti kontan dimoun azir anver li. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Sa hadith la, ser frer, nou'nn fini gagn enn lide ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone pli devan ki kiksoz pe atann nou. Kan pe dir fitna, pa pe dir nou fitna dounia, me ti pe dir nou fitna ki pou tous sa din la, ki ena ibada, ena dimoun pa pou kapav kontign fer. Apartir de la, kan li pe dir nou koumsa, ki sa dimoun la, pou li res sape, li chek so krwayans, vedir li res kranpone avek so krwayans dan Allah ek le jour du jugement. Parski sa parmi bann kiksoz ki pou koumans ale. Dimoun la pou aret krwar dan Allah. Li pou dir ou li, non, Allah, Allah, me selman so bann ibada pou montre ki li krwar dan Allah ek jour du jugement, sa inn koumans ale. Parmi bann fitna, ser frer, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou, amenn ver nou isi, pa vedir ki zis pou fer nou per, me selman se bann kiksoz ki nou viv li, nou pas avek li. Se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "تقيء الأرض أفلذ كبدها أمثال الأسطاة من الذهب والفضة." Li dir enn zour, later pou rann sa ki ena, koumadir enn personn pe vomi. Li pe rande, li pe rande. Kone kouma nou dir dan le debi, alhamdulillah, letan ou pou dir enn dimoun fitna, li pou dir ou non, inshallah, tou pou refer la, parski pou bizin gagn vaksin, answit, wi. Me pa pe koz zis lor sa ki'nn pase la. Pe koz lor sa ki'nn pase la, parski sa ki pe vini ver twa dan le fitir, o twa selwi ki ena iman, et sir li pou pli difisil ki sa ki fek pase la, alor. A ki nivo? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pou ariv enn lepok kot later, li pou rann bann kiksoz ki ena andan li, kouma enn dimoun li vomi. Ou dir li vomi sa. Kone dan vomi, pena vomi lor slow motion sa. Enn sel kout tou koumans sorti. Me selman bann kiksoz ki li pe rande, tou pe sorti an lor e tou pe sorti an larzan. Fidda, silver. Tou kiksoz ki later, bann la pa'nn anter lor la, hein? Non. Me selman letan later rande, li vinn kouma bann kolonn, al-astawaran, bann kolonn an lor. Tou dimoun pe trouv sa lor. فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت. Enn selwi ki'nn deza fer krim, li vini, li dir, lakoz samem mo ti touy sa dimoun la. Lakoz ki ete? Lakoz dibien dounia. Lakoz dibien dounia. Li get sa, li dir, lakoz sa mo ti touy entel. ويجيء القاطع. Selwi ki'nn kas relasion familial. فيقول: في هذا قطعت رحمي. Li dir, lakoz samem mo'nn kas relasion familial. Lakoz ki ete? Lakoz sa trwa pie ki mo frer pa ti pe rod donn mwa la. Lakoz sa lantre ki mo frer inn dir mwa, non, to kone, les mwa isi, mo servi sa. Lakoz sa letaz ki mo frer bizin pas kot mwa monte la la. Mo'nn konn tir sab dan fouro ziska azordi. Pe al lor 20 bann ane, mo pa koz ar mo prop frer, mo prop ser. Lakoz samem sa pou gagn enn bout later, enn bout dounia, enn bout lor. Komie lakaz koumsa, frer? Dimoun la panse, be lakoz sa, mo'nn aret koz avek mo frer. Lakoz sa, mo'nn aret koz avek mo ser. Letan papa inn ferm lizie, ou dire biznes, ti ena zis mwa ek mo ser, mo'nn pran tou mo tousel. Lakoz samem. ويجيء السارق فيقول: في هذا قطعت يدي. E enn voler vini, li dir, be lakoz samem bann la ti koup mo lame. Vedir lakoz samem li'nn kokin. Lakoz ki ete? Lakoz lor. Isi lor la, se pa li'nn kokin lor la, se li'nn kokin bann kiksoz de valer, an dot mo li'nn resi anporte ar dounia. Ki Allah fer? Allah pou fer enn zour vini kot li fer later koumans rann lor larzan. Ki ou atann dimoun la fer aster? Dimoun ki pe dir, mo'nn deza touy dimoun pou mo gagn sa. Mo'nn aret koz avek mo fami pou mo gagn sa. Mo lame inn koupe la. Ou dir, abe la, li vinn avek so? Li vinn avek so kamion DAF, li ramas partou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ثم يدعونه فلا يأخذ منه شيئا." E bann dimoun la, zot tou kit tou la mem. Personn pa pran nanye ladan ale. Personn pa pran nanye ladan. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Ki pe fer nou konpran ki demin, sa dounia ki nou pe lager, nou pe kit ibadat Allah, demin pou donn nou sa lor plato, li pena propriyeter. Ki'nn ariv nou? Nou pa interese? Nou pa interese? Pa lakoz mo deza ena, hein? Lakoz aster ki mo pou al gete, get mo lasante kot inn amenn mwa. Be mo pena fami, aster ki mo fer otrefwa kas la. Tou fami finn, aster ki al realiz tou sa la. Sa nivo fitna la, ser frer, ser, get devan ou bien aster. Sa ki pe vinn ver nou la. Sa se bann prediksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi ki'nn amenn ver nou, dan sapit fitna ki trouv dan Sahih Muslim. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, kouma nou finn dir, alhamdulillah, ser frer, ser, se pa zis sa de hadith la ki ena. Ena komie hadith ki pou fer nou pran konsians ki bann zour ki pe vini, konsernan nou din, bann kiksoz natirel ki pou vini, li pou boukou. E li pou apez sa ki fek pas avek nou la. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma limem li'nn dir nou, parmi bann fason ki enn dimoun, nou pa dir li proteze, parski pou pase, nou pou bizin pas ladan. Nou pou bizin pas ladan. Parey kouma kan lapli tonbe, pa dir to pa pou al lekol, non, nou donn twa enn parapli. To pou bizin al ladan selman. Nou rod enn transpor, nou fer al kit twa, me to pou bizin ale. Parey koumsa mem kan fitna la pou vini, lapersonn pa pou kapav dir, be, kouma pou protez nou? To pou bizin viv ladan, to pou bizin pas ladan. Ladan sa bann moman la, si to ankor lor later, premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene, ser frer, ser, se al-imanu billahi wal yawmil akhir. Rapel tomem, Allah se to kreater, e sak zour ki pe ale, to pe retourn ver li. Kouma nou finn dir, alhamdulillah. Mwa ki pe krwar kan mo'nn gagn 60 an, mo'nn gagn 60 an, to'nn perdi 60, to pa res boukou pou ale. Kifer sak fwa ou dir sa? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "A'maru ummati ma bayna 60 wa 70." Mo ummat li pou viv ant 60 a 70 an. Si to'nn res li sote, to'nn ariv 75, 80, alhamdulillah. Alhamdulillah. Me selman to pli boukou dan sa ummat la, komie pe ale? 60 a 70. 60 a 70. Donk, kouma to trouv twa koumans ariv lor, rapel tomem. Ofet, mo pa pe gagn mo laz azordi. Inn perdi tou sa. Ki pe ariv mwa? Mo bann zour pou retourn ver Allah pe diminie, vedir mo pe pli rapros avek li. 10 an de sela, mo ti enn tipe pli lwin. 10 an inn ale dan mo lavi, vedir la mo pli pre pou rapros avek Allah. Deziem parmi bann fason, ser frer, ser, se ninport ki sitiasion, pa aret ou ibadat. Pa aret li. Ou ti abitie fer ou sunnat, ou ti abitie lir enn tigit Koran, ou ti abitie donn enn sadaqa, kontign li. Kone kifer? Parski dan bann moman ki bann tes vini, li vinn pli difisil pou fer li. Lexanp, komie frer, kan li vinn swalat, li kone kan li sorti, li met enn ti kas dan, kanmem 5 roupi, 10 roupi, li met dan serviet, li met dan bwat, li ale. Me kouma li fer sa Ramadan la? Li pa'nn kapav fer li. Wi, zour Eid, li'nn ale, li'nn donn tou enn sel kout, li pa parey kouma kan to donn li toulezour. Inn perdi kelke soz la, wi, non? Inn perdi, frer. Donk, kontign ninport ki fason fer ibadat la. Rod enn fason kontign fer li. Kifer? Parski pou bizin ena difikilte ladan. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki kontign fer ibadat dan bann moman de fitna, koumadir li pe fer hijra, li pe vinn ver mwa. Ou kone, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini fer hijra, inn al Madina, ou ankor dan Makka. Letan ou pou kit Makka, ou pou al Madina. Bann-la ki ou fer, met ou dan metro? Bann-la ki ou fer, met hal dan likou samo? Oubien ou gagn plis difikilte? Sa lexanp konparezon ki Leprofet inn amenn ver nou. Vedir kan to trouv malad, to trouv bann tes pe vini, pa aret okenn ibadat ki to ti ena labitid fer. E parey koumsa mem, ser frer, dan bann moman ki nou trouv nou, on va dire, repran respirasion, res avek zikrullah. Res avek istighfar. Res dir astaghfirullah, astaghfirullah. Pena nanye, la travay inn rekoumans normal, bann zanfan merkredi lekol, be tou pe revinn normal, fer istighfar, ki fer? Fer istighfar. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allah pa pou pini twa tan ki to kontign demann li pardon. Fitna la pase, me twa, Allah pou protez twa parski to abitie fer istighfar. Fer li dan bann bon moman, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan Younous alayhi salam, "Falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athoun." Si li pa ti parmi bann ki ti pe fer tasbih Allah, Younous alayhi salam ti pou res dan vant sa pwason la ziska zour qiyama. Ki kiksoz parmi ki'nn tir li, se ki avan li rant dan vant pwason la, avan li rant dan difikilte la, ki ti ete? Li ti enn kikenn ki ti pe fer tasbih Allah. Fer tasbih Allah avan ou rant dan vant pwason. Lemoman ki ou'nn rant dan difikilte la, dan vant pwason la, letan ou dimann li ed sa moman la, Allah pou tir ou, parski avan ou rant dan difikilte la, ou ti deza enn kikenn ki ti pe fer, ki ti pe mazinn Allah. E parmi, ser frer, ser, ninport ki moman ki vinn ver ou, ena enn panse pozitif lor Allah. Pans Allah dan bon kote. Mem ki pe ariv ou, ou'nn tann dir ki 40% pou met deor dan travay, la, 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 kot ou ete la, la. Non, Allah pa pou fer mwa ariv ladan. Ena sa bon panse la lor Allah. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki Allah dir nou, mo pou mo serviter lafason ki li pans mwa. Ou pese ou ena, ou mankman ou ena, me selman, o Allah, la, la kot mo ete la, la, twa pou les mwa tonbe, twa? Vremem li pa pou les ou tonbe. Kifer li dir, si mo serviter pans mwa bien, mo pou bien pou li. Me si li pans mwa mal, ayo, gramatin, zot krwar Allah pou fer mwa reisi? Be li pa pou fer twa reisi, parski to'nn mal pans li. To kone sa ki mo'nn fer gramatin la, sa ant mwa ek Allah sa. Me selman mo kone mo Rab pou fer mwa reisi. Li fer twa reisi. To konn to bann drwa, to konn to bann mankman, to konn to bann erer. Demann li pardon. Me selman panse lor to Rab. Res pozitif touletan. Dan ninport ki sitiasion ki to ete, dan sa panse la, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn predir nou sa bann kiksoz la, me selman li dir nou, pa swet pou to viv sa bann moman la. Ya Rasoulillah, twa to pe dir nou sa? Wi, frer. Nou pa kone sa bann moman la, dan ki kan ki nou pou ete. Se pou sa li montre nou enn dua kot li dir, Allahumma, o Allah, na'udhu bika, nou sers proteksion avek twa, minal fitna, kont tou bann tes ki ena, ma zahara minha wa ma batan. Ki li aparet oubien ki li an kasiet. Protez nou, o Allah. Parski nou, nou kone kantite feb nou feb. Nou pa kone lakel tes ki kapav fini nou vreman. Sa ki pou vini la, li pou vinn pli dir ki sa ki avan la. Sa ki pou vini trwaziem la, li pou pli dir, me li reste se twa ki'nn kre zot. Donk, pou donn trankilite, pou donn stabilite, pou donn tou bann fasilite dan bann moman pli difisil, wallah, pou twa li pa difisil. Pou twa li pa difisil. Se pou sa ki nou res demann twa pou fer nou res ferm lor to din dan ninport ki fitna ki vini, afin ki to sov umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.